tere , minu nimi on Kristina Heinmets ja te kuulete ajakirja Eesti Naine podcasti . viimased kaks nädalat on mulle õpetanud , et oskus öelda ei on oluline , et mitte ära kaduda elu poolt tee peale asetatud kuhjuvatesse tuhandetesse erinevatesse üle- . taaskord oli hea tunne tõdeda , et hetk enda jaoks aitab välja selekteerida olulise ja kõik muu vajub ise tee peal kõrval olevatesse kraavidesse . astuda samm tagasi ja vaadata elu suuremalt ja hoopis teistmoodi ja teise nurga alt oli minu kalli kooliõe sõna Eva-Maria Kangro , kes käis siinse podcasti esimestest saadetest , sest päike paistab iga päev , mõnikord peidavad seda tumedad pilved , aga oskus näha seda päikese säraga kõige mustema pilve sees on oma , omaette oskus , mis tuleb meil naistena ajaga . kui ma alustasin ajakirja Eesti Naine podcasti seeriaga , siis pealkirjaks oli mul kujunenud , et iga naine on lugu , sest iga naine on lugu , meil on igal igalühel neid tuhandeid lugusid rääkida ja täna salvestades oma kolmekümnendat saadet , lisaksin ma sinna juurde veel ühe lause , mis on seotud ka tänase saatekülalisega , sest kui ma mõtlesin , et mida ma tahaksin tema kohta öelda , siis ma arvan , et see on midagi nagu natukene väga tema , väga temalikku olukorras , kus on võib-olla ta siinse Eesti ühiskonna eest pandud , et iga maski taga on nägu ja iga nägu peidab endast lugu . teinekord on mask meile mitte ette pandud teiste poolt , vaid on meil on mask ette pandud just kellegi teise poolt , see ei ole olnud meie valik ja see ei ole olnud meie soov , et seda maski kanda , aga mingil hetkel me mõistame , et see mask , mis meil on ette pandud teiste inimeste poolt , need inimesed ei ole meie jaoks olulised ja see , kas need inimesed näevad meie ees maski või nad näevad seda lugu selle maski taga , see on nende valik ja see ei ole enam meie jaoks oluline ega tähtis , sest need inimesed , kes on meile olulised , kes meid armastavad ja kes on meie lähedased , siis nemad ei näe meie ees maski , vaid nemad näevad seda lugu seda inimest , kes on selle maski taga . nii et oluline tunda ära need , kes seal lähedased , kes on need ne päris inimesed , meile on omaette ka oskus see oleks võib-olla esimene vihje siis nagu ütlesin, me eelnevalt ütlesime tänase saatekülalise sissejuhatuseks , sest meie esimesed kohtumised olid hoopis teises rollis , mina olin siis intervjueeritav ja tema oli siis intervjueerija rollis ja mina pidin vastama erinevatele küsimustele , aeg-ajalt ma , kuidas öelda , siis pööritasin silmi , sest ma ei teadnud , milliseid neid vastuseid anda , kas rääkida päris ausalt otse või leida kuidagi küsimusele natukene möödapääsev vastus , sest ka tihti nähakse minu minu ees maski , mitte seda päris inimest ja kas ma soovin olla see haavatav inimene , et ma näitan enda nägu selle maski tagant või ma jätan ette selle ühiskonna poolt samamoodi mõnes mõttes minu ette pandud maskiks , sest nii on lihtsam , kanda maski on alati lihtsam . aga neid vastupidiseid rolle , kus me oleme rolle , kus me oleme olnud siis vastas , et mina olen siis olnud see vastarollis , on meil olnud väga palju . see oli võib-olla need hetked meie elus , kui me olime noored tüdrukud kui me alles õppisime esimesi samme naistena , siis suusin suures karmis maailmas , kuidas hakkama saada ja me ei teadnud , millised rehad meid ootavad . ja tänaseks me oleme aru saanud ja need , nagu ma alguses ka mainisin , on elu teinud oma korrektuurid ja need rehad , mis on elu meile siia teede peale pannud , mida me ei taha , et nad oleks , on ise kraavidesse vajunud . ja täna me mõnes mõttes võime öelda , et need , see tee on palju puhtam , palju ilusam ja täpselt selline nagu me võib-olla siin paarkümmend aastat tagasi , kui meil need esimesed kokkusa et ka nii on võimalik oma elu elada . nii et ka TV3 on olnud üks meie omavaheline seotus ja võib-olla ka mõtted ja oskused , kes me inimestena oleme ja oskus näha sinna maski taga , oli see periood meil elus , kus võib-olla öelda ausus ja ausalt jagamine ja ausalt ähm, mitte varjamine oli võib-olla mingid need hetked , kus me nagu tundsime kuidagi sellist ühisust või asju , et kui sa arvad , et sa oled ühe asja eest väljas ja mingil hetkel sa tunned , et ähm, midagi on nagu valesti ja sa tunned , et sa ei ole ainus selles olukorras , vaid on ka teisi inimesi , kelle jaoks on mõned asjad valesti , et siis nagu tekib selline kokkuhoidmistunne , kus siis need maskid , kuidas öelda siis , kaovad inimeste eest ära ja tuleb see lugu ja siis me näeme seda päris lugu , kas see on meie jaoks , kas on see päris inimene , kes sobib meile või see inimene ei ole meie inimene . nii et tere tulemast , selline teistmoodi sissejuhatus , tänan Katri Lust tere , tere , Kristiina , õudselt äh, tore on su häält kuulata siit klappidest , et äh, teistmoodi, teistmoodi , et ma olen ju sind varem näinud televiisorist ja , ja sul on nii hea tämber , et ma oleksingi võinud praegu kuulama jääda , et sa oled väga õiges kohas ja , ja see sissejuhatus oli väga-väga ilus ja tahan öelda ka seda , et , et tegelikult on väga kiire ja intervjuusid annan arva aga minu meelest on tore siin istuda täna sellepärast just siin , et me tunneme üksteist ja saame rääkida just barjääride vabalt , seesama kena sissejuhatus , mis sul just siin oli aitäh nende ilusate sõnade eest , ma ei oska komplimente vastu võtta , sest aitäh selle , sest millegipärast on elus nii , et komplimente tehakse vähe ja kui me oleme lapsed , siis meile võib-olla öeldakse neid vähe , et noh , tollel ajal ja ajastuni ja siis pigem on , tekib minust selline kohmetus , kui keegi ütleb midagi hästi , sest no . ma olin Inglismaal , elasin aastaid tagasi ja , ja ei mäleta nii täpselt , kuidas inglased tegid ju pidevalt komplimente , et vau wow, , kui ilus kleit või sa näed täna vapustav välja ja alguses eestlasena ma ju kogu aeg ütlesin , et ah , mis sa räägid ja, ja see , see on mul üldse esimene valik kapist , mis ma täna selga panin ja käitusin nagu selline tõeline maakas ja siis üks inglane Briti härra ütles mulle , et kuule , tüdruk on ju , et lihtsalt ütle thank you , thank you so much , noh , et lihtsalt ütle aitäh ja mul , minu meelest eestlastel ongi see komplimentide nii-öelda saamine . Selline... oskamatus neid öelda ja oskamatus öelda aitäh . või siis on see nägu , et miks ta seda ütles mulle , mis ta tahab minust ? et , et , et noh , võib-olla see on ka selline välismaalt külge jäänud komme mulle , et kui ma ikkagi midagi tunnen , et keegi teeb midagi hästi , ma alati ütlen ja , ja minu meelest sinu häält kuulda siin podcast'is on , on väga fantastiline . aitäh sulle , siis ma ütlen inglise , inglislikult võttes üle siis selle terminoloogia , thank you very much ma ütlen seda ja päris väga. seda mõista , et aitäh sulle nende ilusate sõnade eest , aga tulles tagasi minu tämbre juurde , siis nagu ma ütlen jälle ennast välja vabandades , nagu mul on komme , siis ma arvan , et ükski inimene , kes teeb saadet või teeb tööd oma häälega , siis ta kunagi ei suuda lõpuni seda kuulata , näiteks kui ma hakkan neid lugusid läbi kuulama oma saateid , siis ma alati võtan aega , sest see , kuidas sa ise räägid , on ju midagi teistmoodi see , kui sa räägid , kui see , mida sa ise sisemiselt kuulad oma häält ja kuulates ennast või nähes ennast televiisorist on midagi muud . ja see on minu jaoks alati nagu mõnes mõttes sammu ületamine , et ennast kuulata , sest sa näed ja näed ja koged neid vigu , mida sa teed , mida sa võiksid paremini teha . ja siis kuidagi sellega harjuda , et jah , sa teedki neid vigu või jah , su hääl ongi selline või sa Itselt... , sõnad jooksevadki kokku , et , et see on nagu omamoodi jälle . lihtsalt tee ro et kus mul see hääl on üleval või all , et lihtsalt tee oma tööd ja minu meelest ei ole sul ämbril midagi viga . aga kui sa saate alustasid , siis me mõlemad alustasime ju nii-öelda oma telekarjääri TV3-s , et , et minu meelest meile seal üritati kogu aeg selgeks teha , kuidas me nagu ei sobi sinna televärki või kuidagi me olime , olime arusaamatud ja , ja nii-öelda nagu tõrjutud . et mul on hea meel näha , et me mõlemad oleme seda teed edasi käinud ja ei ole alla andnud , et oleks võinud ju lihtsalt ukse kinni panna ja , ja teha mingeid muid asju , aga me ikkagi rühkisime edasi ja , ja teeme täna üsna edukalt neid asju , mida me teeme . aitäh sulle , et jah , selles mõttes oli küll , et miks ma ütlengi , et ma ei suuda oma häält kuulata , sest mulle on eluaeg öeldud , et, et sul on hästi , kuidas öelda , ei ole hea hääl , su hääl ei sobi televisiooni , su hääl ei sobi nagu rääkima , et sinu tämber on absoluutselt vale et... nagu keegi kasutas kunagi minu algusaastatel , minu esimestel , kui ma olin seal kahekümnendate algustel , et sul on porgandihääl . et siis need asjad on mulle nagu külge jäänud ja Eks. kui ma alustasin podcasti tegemist , siis , siis ma mõtlesingi , et ma teen seda täpselt nii nagu ma teen , ma räägin nii nagu ma päriselt oskan , mis on mu päris hääl . ma ei hakka neid keeltekoolist või keelte , kuidas hääleseadetest külge pandud , et räägi nüüd nii või tee nii , ma unustan selle ära , vaid ma räägin päriselt otse , kellele meeldib , see meeldib , siis mõnes no. mõttes ma arvan , me oleme täna , nagu ma ütlesin siin , mõlemad sinnani jõudnud . ja et kui , kui Kristiina , sul on praegu ka nooremaid kuulajaid ja kellele tehakse samasugust kriitikat nagu meile on tehtud , et tegelikult on ju üritatud meid panna mingitesse raamidesse , et sa pead rääkima nii või naa või pead käituma eetris nii või naa . et mina isiklikult olen täpselt sama meelt , et kui sa lased oma maski , maski alla ja ei ürita olla keegi teine , et ja. hästi palju on meil nagu just teles . valehäbi on nagu sellist või , või sind nagu üritatakse sind üritat. nagu muuta kellestki teiseks ja kui sind pannakse teise inim- , tehakse sinust keegi teine ja sa oled selles rollis , siis sa tundudki selline , kuidas nagu ebardlik natukene , sest see ei ole sina ja kui see ei ole sina , siis sa mõjud ka võltsilt ja võõralt noh , just , et , et mina arvan seda , et minule on ka öeldud , et mul on porgandihääli ja ma olen üleüldse väga imelik ja kellele ma üldse peaksin sobima . aga näed , kakssada tuhat inimest nädala jooksul ikkagi vaatab ja neile meeldib see Siirus ja võib-olla nad on samasugused nagu mina , et nad tunnevad midagi ära ja , ja täpselt samamoodi igale inimesele on oma nišš . et kui sul on , kui sul on kõrgem hääl , aga , aga sul on meeletu soov võib-olla ikkagi minna ja teha mingit asja , ma arvan , et see töökus ja vaev kaalub igal juhul üle selle , mis , mis öeldakse , et üks või teine ainult sobib ühte või teise kohta , et et jah , et kuulake vähem kriitikat või siis võtke seda kriitikat , mina olen ülitänulik neile , kes on mul elu jooksul halvasti öelnud . et kõik , kui kõik oleks mind kiitnud , siis ma ilmselt ei oleks pooltki nii töökas , kui ma täna olen . et kõik need igasugused sellised äh, allatõmbamised , et äh, kus on halvasti öeldud ja võib-olla lähed koju ja , ja nutad patti ja . tegelikult on jõudu andnud , et sa ikkagi järgmine hommik tõused üles ja mõtled , mis asja , nagu päriselt või ? et <laughs> äh, ma ei kavatse seda kuulata , ma lähen oma asjaga edasi . ja vot see ongi see , noh , et vahel ei peagi ju võtma seda kriitikat , et oi , mingid inimesed on meie vastu nii pahad olnud , tegelikult on nad hea teo teinud ja , ja kõigile kuulajatele soovitan sama , et kui keegi miskit ütleb , et võib-olla see just ongi see nii-öelda nagu aktiveeriv jõud et see väga õigesti öeldud , et see on meie enda otsus , kuulates oma siis sisemist häält , on meie enda otsus , kas me näeme laual täis , pool täis klaasi , et neid klaasi , kus on poolenisti vesi , kas see siis on nagu pooltäis või pooltühi , et see on täpselt suhtumine , kas me suhtume negatiivselt või me suhtume sellesse positiivselt , nii et sa ütled väga õigesti . usaldage iseennast , tehke seda , mis on teile oluline ja kriitika võtke , võtke kriitikat kuulda , aga ärge laske sellel iseennast oma sisemust muuta väike mõte veel lõppu , et ähm, tegelikult . alles alustame saadet <laughs> . <laughs> selle , selle mõttekäigu lõppu , et tegelikult ju vanasti ka öeldi , et üks või teine inimene sobib ühte või teise , noh , me räägime näiteks modellidest , näitlejatest , et , et oli selline noh , et inimesed pidid kõik ühte , ühtemoodi välja nägema või , või see figuuri näide , et milline mm -hmm. oli siis selline fantastiline näitleja või , või mis iganes aga täna meil enam seda ei ole , kindlat mudelit meil enam just, ei ole . mulle just meeldib , et see tänapäeva sotsiaalmeedia , kõik need TikTokid , Instagramid , et kui me vaatame ka , et näiteks äh, suuremat äh, sorti naised , eks ole , kui palju neil on maailmas jälgijaid , kuidas , kuidas nad panevad endale bikiinid selga ja seal on miljoneid äh, südamekesi pillutud , et , et noh , et see si , see on nagu lahe , et tänapäeval TikTokis võib-olla noh , sinu puudus hoopis mängib sinu kasuks ja nii edasi , et , et selles mõttes on see internetimaailm nagu tohutult laiendanud neid võimalusi kõigil maailmas läbi lüüa ma arvan , pigem see on ka see , et inimestele meeldib päris elu , päris inimesed ja päris asjad . et seda võltsi ja seda ära raamitud ja välja selekteeritud , puhastatud asju võib-olla ei ole hea , et nii nagu meil sai on ilmselgelt hea , seda on küll hea süüa , kooki ka , aga võib-olla see sepikleib ja erinevates kasmetes on palju maitsvam ja palju rohkem minulikum kui see , kuidas öelda , peensüsteemi kõige peenemast jahust valmistatud sai . väga hästi öeldud <laughs> . aga lähme nüüd oma päris saate juurde , et me siin oleme teinud sissejuhatuse oma käikudest viimased paar , paarikümne aasta jooksul , aga hakkame pihta nii nagu me alati alustame , et hakkame algusest , et ma tean , et sul ei ole olnud kõige lihtsam lapsepõlv et see on no, no, olnud päris keeruline aeg ja sa oled seda , ei ole ka seda varjanud , vaid oled seda nagu julgenud nagu sellest ka rääkida . et kui me siin alguses ka ütlesime , et tegelikult ju meid ju lastena ei õpetatud olema , kuidas öelda , ise oma emotsioone väljendada , sest noh , tollel ajastu siis ei olnud sellist rääkimist ja selliseid asju , et kasvõi see , et öelda aitäh ja uskuda iseenda sealt , aga ma olengi hea täpselt sellisena , ma meeldin inimestele , kellele ma meeldin mulle endale muidugi tundub , et ma olen sellest lapsepõlvest juba nii palju rääkinud , vähemasti mu ema ütleb , et kaua sa veel sellest räägid , et noh , ju ta siis jälgib kõiki oma lugusid , aga aga lühidalt . kui sa vaatad nüüd naisena tagasi , et võib-olla , mis seal oli seal head ja mis ei olnud seal head ja mis on nagu võib-olla need õppetunnid , mida sa seal sealt kaasa võtad , et ja tegelikult lapsepõlv kujundab meis väga palju need fundamentaalsed need asjad , mis on meie jaoks nagu olulised . et noh , minul näiteks oli kuidagi ausus oli peres sees ja siis kasvõi seesama reegel , et ära te teisele kunagi seda , mida sa ei taha , et sulle tehakse . et nagu sellised nagu laused , mis sulle jäävad ja mis olenemata , mis olukorrad sul elus on , need määravad sinu otsuseid ja just selliseid otsuseid , kus sa natuke mõtled , et mida sa tahad elult saada või kuhu sa tahad oma elult üürida , siis need on need sõnad , mis on nagu iga olulisemad , et võtaks võib-olla ta niimoodi kokku . ja et noh , ma kasvasin üles üheksakümnendatel , ma olen sündinud kaheksakümne teisel aastal mm , -hmm. aga noh , ütleme nii siis , et inimene ikka hakkab mäletama ennast ju alles mingi noh , ütleme siis nii , et vabariigi algusaegadest ma mäletan natuke ka kaheksakümnendate lõppe või lõppu aga noh , see oli selline vastuoluline aeg üleüldse , et üheksakümnendatel ju meil tekkis oma raha , tulid rikkad ja ilusad <laughs> ja kõik paratamatult ei jõudnud sinna järgi ju , et palju meist ikka oli nii-öelda neid salvoneid , keda televiisorist vaadati mobiiltelefonide ja uhkete kasukatega . et mina olen pärit Tartu äärelinnast , meil oli küll oma maja <clears> . <throat> mu vanaisa elas Austraalias ja kui ta just suri , siis ta jättis mu emale päranduse ja meil oli oma aialapike ja , ja , ja selles mõttes oli kõik tore . aga ikkagi noh , kui me räägime natuke sellest negatiivsemast , lõpetame positiivse noodiga . et eh, oligi , et võib-olla algklassides ma tajusingi seda , et , et väga suur nii-öelda nagu selline klassivahe tekkis . et ma usun , et kaheksakümnendatel ja võib-olla seitsmekümnendatel ikkagi oli ju selline , nõukogude ajal oli kõigil olid sarnased riided ja , ja kodud ja asjad . vot üheksakümnendatel tuli nagu hästi kiiluna sisse , et kellel oli seal isa ikkagi rekka-autojuht , tal olid välismaa asjad mm -hmm. ja nii edasi . et ja , ja kohe , kui sul neid asju nagu ei olnud , siis tekkisid ka sellised , noh , eks need kambad on ka täna on ju , ma arvan , see on kindlasti nagu selline ajatu probleem aga noh , sa olidki nagu kohe seal nagu nii-öelda vaeste killas , et noh , sa olid nagu siis nende vaeste lastega koos , mis oli ka tore , et nad on kõik täna väga edukad inimesed . aga jah , ma mäletan . aga see tunne , kui sulle tehakse haiget asjade üle , mida sina ei saa oma elus muuta , see teeb väga haiget . see teeb , mul on õudselt hästi meeles , kui vanasti koolis võib-olla ka täna tehakse seda , oli see näiteks jõulukinkide puhul õpetaja teeb mm -hmm. , pani nimed sinna paberilipikutele ja siis igaüks tõmbas selle sildi , et kellele siis ta selle kingituse teeb mm . -hmm. ja mul on nii meeles algklassidest , kuidas keegi tõmbas nagu minu nime ja siis aa , ma sain jälle selle lusti oma , see nagunii kingib mulle ainult mingeid mandariine onju mul oli nagu nii meeles , kuidas mul käiks , käis nagu jõnks läbi , sellepärast et need siis nii-öelda nagu rikkamad klassiõed äh, olid suutelised tegema paremaid pakke . ja sama oli ju sünnipäevadega , et äh, mina andsin kõigile need kutsed laiali , aga võib-olla kohale tuli ainult neli inimest , et alati , kui ma neid Hollywoodi filme vaatan , kus ähm, , kus näiteks kellegi lapse sünnipäevale ei minda või mis iganes , siis ma alati mõtlen , et tegelikult noh , see käib tänase päevani nii , et ma olen ise mõelnud , et et kui ma nüüd loodan lähiajal kunagi lapsevanemaks saada . kindlasti need on need kohad , mida ma lapsena mäletan ja mida mu oma laste puhul kindlasti , ma ei taha küll ennatlikult rääkida laste teemast enne , kui mul nad on , et see on selline äh, imelik jutt muidu , aga ma kindlasti märkaksin neid väikeseid asju ja võib-olla seesamane kas on ka kodust , mis väärtused me anname lastele kaasa , kas me anname lastele kaasa väärtuseks selleks , et kui sul on need , need asjad , siis sa oled nagu tegija , sa oled nagu ühiskonnas aktsepteeritud või me anname kaasa lastele sellise väärtused , et olenemata , mis on sinu töö , olenemata , mida sa teed oma elus , milline sa väljened või asjad , see inimene , kes on seal maski taga , et hinda seda väärtust , kes sa oled päriselt ja sisemiselt . ja mitte nagu kiusata , kiusata , ütleme siis vaesemat või nõrgemat , et tegelikult sellest vaesemast või nõrgemast võibki t tugevam ja suurem inimene , et ei ole sellist nagu jah , et see klassi , klassi viha üheksakümnendatel oli kuidagi hästi karm minu jaoks , et noh , aga samal ajal ma mõtlen jälle , et minu lapsepõlv on , on võrdlematu , et äh, mulle meenub , kui ma mängisin Inglismaal tennist , siis alati öeldi , et sul on nii hea löök ja kus sa oma tugevuse saad . ma alati ütlen , et ma lõhkusin puid alati talviti , mis vastab tõele , mis on olnud mulle tohutult hea eelis tennisemängus , aga A, kus sa , kus sa õppisid tennist muidu ? Inglismaal õppisin . Inglismaal õppisid , seal oli eratreener ja siis nagu täiskasvanu eas õppisid . ma olen üsna andekas spordis , et ma olen õppinud tennist ja laskesuusatamist ja kõike oma kahekümnendates , kui ma kolisin Eestist ä aga veelkord , et ega siis kivisütt keldrisse visata , puid lõhkuda , mingeid aiatöid emaga teha , et need on võrratud hetked , neid ei suuda keegi asendada , et ma arvan , et ka täna , kui ma mõtlen oma Setomaa kodu peale , mida ma , mida ma selle ehitada tahan , et ma tahan kindlasti edasi puid lõhkuda ja riisuda ja möllata , et see annab sellise nii-öelda nagu võimaluse ikkagi jääda maad ligi . ja , ja mäletan ka oma vestluse isaga et äh, olin üsna väike , kui ma küsisin , et missugusel elukutsel kõige rohkem raha teenib , et mul isa oli õppinud Tartu Ülikoolis arstiteaduskonnas ja mäletan alati oma isa sõnu , kus ta ütles , et ära mitte kunagi vali töökohta raha pärast . et see on nagu jube , kui sa pead kella viieni või mingi tööaegadeni seal lihtsalt sellepärast , et sa teenid raha , et see aeg ei voola , ei lenda . et kui sa otsid endale töökoha , mis sulle väga-väga meeldib , et siis sa näed , et tuleb nii raha , kui tuleb see , aeg lendab ja sa oled iseõnnelik , et tööl pead sa sama palju olema , kui sa oled kas abielus või , või kodus , on ju . ja vot see mulle jäi nii õudselt kummitama , et ma tõesti valisin elukutse selle järgi , et mis võiks olla see , mis mind sütitab ja , ja mäletan juba põhikooli lõpus , kus ma mõtlesin , et ajakirjanikul veab , ta saab reisida , ta kohtub uute inimestega , ta õpib kogu aeg , ja vot see kõhutunne oli õige , et ma täna ka tunnen , et see on minu töö , ma ei oleks kujutanud ennast ette , ma käisin Tartu Tamme Gümnaasiumis mm , hiljem -hmm, yeah. bioloogiaklassis , et see oli nagu arstiteaduskonna siis ettevalmistus , meil läks väga palju just arstiteaduskonna või , või keemiat õppima või mm -hmm. farmat farmatseutikat . et ma ikkagi võtsin selle ajakirjanduse eriala ja , ja . sa oled õnnelik , et sa selle valiku tegid jaa , sest ma olen õnnelik , ma ei vaata kunagi kella , et mul ei ole kunagi seda , et kell viis käib äh, plaks ja , ja sa lähed ära , et võib-olla mõni hommik on vaba ja jood kohvi pikemalt . võib-olla mõni nädalavahetus möödub võttel kuskil äh, hoopiski kodust eemal . et sa ise planeerid oma aega , aga ma ei tunne kunagi , et ma olen nii väsinud või noh , et siis sa lihtsalt võtad selle hetke , et sa järgmisel hommikul ärkad üles ja mõtled , et issand , kui lahe lugu , ma tahan jälle uurida või et äh, tõesti ei ole sellist tunnet , et ma nüüd pean minema tööle jälle ja tegema mingeid asju ja ma arvan , et sellest mõttekohast võiksid minu isa soovitusest võiksid nagu paljud , kes on sellel teel ahnud . nooremad , just nooremad võtta ja ka väga paljud , kes ma olen siin stuudios käinud , on öelnud , et nad on avastanud alles neljakümneselt , et mida ma päriselt tegelikult tahan teha ja on teinud täiesti elu elumuutvaid ja peadpööritavaid otsuseid ja ka väga mitmed naised , kes on ainult ka kolmkümmend viis , on läinud tagasi ülikooli , õppinud väga rasket eriala või, või , nagu Et, ütles väga-väga ilusasti ja kenasti , et , et kunagi pole hilja unistada . ja tema , kes peaks nagu tegelikult mõtlema , et kuidas ma saaksin oma , rahulikult oma elu ära veeta , tema unistused on täna suuremad , ta ütles , kui ta oli kahekümneaastane . nii et oskus unistada ja oskus säilitada see lapselik , naiivne , usaldusubla elu vastu on see , mis paneb silma särama meist kõigis . ja tegelikult ega kui ma tulin tagasi Eestisse , ma olin ju kolmekümneaastane <laughs> , üheksa aastat tagasi ma e . ma mäletan seda aega , kui et... sa tulid väga et... sa olid tegelikult väga katki ja väga selles mõttes sellisel teelahkmel ja . no see on ikkagi keeruline , et sa oled peaaegu kümme aastat ära olnud Eestist , mingisugune suhe või unistus on purunenud , sa tuled siia , mõtled , et aga , aga kuhu ma siis nüüd lähen või mida ma tegema hakkan ja mõneti , mõned inimesed on rääkinud sellest , et kui inimesed saadeti Siberisse , eks ole , sõja ajal , nad olid ka tihti kümme aastat ja. ära , tulid mm -hmm. tagasi Eestisse ja kõik oli nii muutunud , et ja. neil oli nii raske nagu siia tagasi ikkagi noh , ennast äh, uuesti ümber mõtestada . ja vot ma tundsin ka , et ma oleks nagu , ma Siberis küll ei olnud , ma olin maailma kõige ilusamates kohtades , aga , aga see tagasitulek oli nagu jah , et ma ei teadnud , kuhu ma lähen , mida ma tahan , siis ma tulin sinna TV3-e , seal ma sain kogu aeg sõimata , ma ei olnud ju kunagi varem teinud televisiooni . ja televisioon on hoopis teine asi kui kirjutav meedia , et sa tead väga hästi , et mis asi on teleintervjuu , kuidas neid lugusid kokku kirjutatakse . milline peab olema lauseehitus . montaaž , millised muusikad sinna alla panna , kuidas seda kõike , et noh mina ei saaks ka öelda , et ma oleksin eluaeg seda teinud , et kolmekümneselt hakata seda televärki õppima noh , ikkagi üsna vana oled juba selles mõttes , et aga no näed , selgeks sain , onju . aga kui me tuleks tagasi veel sinna lapsepõlve teemadesse , asjadesse , et , et me oleme nagu mõnes mõttes ühist , et ka mina olen selles mõttes väga lihtsast perest nagu pärit ja ma teadsin täpselt samamoodi , et kui sina ütlesid , et sinu isa ütles sulle , et mine vali eli, eriala , mis paneb silmad särama , siis mina teadsin , noh kasvades üles ikkagi samamoodi mõnes mõttes tunnetades seda klassi asja , et kui minul ei olnud neid asju või neid teemasid , siis ma kuidagi ei pööranud sellele tähelepanu , ag võib-olla need asjad , et ma pean valima endale eriala , mis tagaks mulle sellise töö , et ja milles ma olen ka hea , mis tooks mulle võib-olla siis ütleme alati leiva lauale ja siis ma valisin tegelikult ju hoopiski majanduseriala ja ma tahtsin saada selliseks numbriinimeseks , sest numbrid olid nagu minu jaoks omased . aga ma olen seda aasta aega õppinud ja siis toimusid mu elu murrangulised muudatused mõnes mõttes , mille üle ma olen siiralt tänulik , sest ma võib-olla leidsin iseenda ja valdkonda , mida ma tahaksin nagu õppida , nii et ma läksin õppima vald see oli meediavaldkond ja esimesed nädalad ma mäletan , kui ma pidin neid esseesid kirjutama , siis ma mõtlesin , et see ei ole võimalik , sest mulle meeldis matemaatika ja ma olin selle keeranud , kuidas öelda , pea peale ja mõtlesin , et ma tahan teha midagi , mis oleks loov , mida ma saaks ise luua , et ma ei ole tegelikult see numbriinimese , et minus on rohkem seda loovust kui siis sellist , ütleme , matemaatilist realismi ja samamoodi siin ma siis nüüd olen , et jätsin oma , kuidas öelda , suurepärased õpingud ja läksin teise ülikooli ja vahepeal samamoodi kuulates ja tehes kõike seda selleks , et kuidagi jälgida neid et ühiskonna poolt ette antud norme ja asju , et sa pead ja sa pead ja sa pead ja kui sa lõpuks mingil hetkel mõtled , aga miks sa üldse elad , siis , kas sina oled selle küsimuse endale esitanud ja täna me oskame vastata ja see vastus oleks võib-olla meil mõlemale , et selleks , et tunda ennast õnnelikuna , et teha tööd , mis toob sulle sära silmadesse , olla koos inimestega , kes panevad sind naeratama ja kelle juurde sa tahad ise joosta , mitte olla koos inimestega , kelle juures sa tahad ära joosta ja teha neid valikuid ei ole teinekord lihtne , sest sa ju teed haiget paljudele . ja ka sa pead elus otsustama , kas sa teed haiget teistele või sa teed haiget iseendale ja sul on ainult üks elu ja selle elu ütleme , ma arvan , et võib-olla isegi üheksakümnendates tulles sarnaselt , et ähm, jah , loomulikult sa pead jääma iseendaks , aga ma mõtlen veel oma lapsepõlve peale , et , et selline vaesusele rõhumine oli kogu aeg minu puhul , et noh , ma olin mingi lapitud mingisuguse ema lappi sära , mingi talve jope . Ja ma olin sellise dilemma ees , et ma teadsin , et koolis narritakse , sellepärast et ema mul ära loppis , aga siis ma nägin , kuidas mul ema nõelus seda mantlit , millise armastusega ta ise arvas , et see näeb nagu nii äge välja , et tema ju ei teadnud , et koolis nagu halvasti öeldakse . et vot sellised dilemmad mulle meenuvad ja kui me räägime nüüd tänasest päevast , siis kindlasti see on mind nagu kannustanud , et ikkagi töökoht võiks teenida ka seda raha , et oleks see turvatunne , et , et , et seda majanduslikku mitte turvatunnet oli lapsepõlves , et eriti kui isa suri , kui ma olin viisteist , väga tihti me ei teadnudki emaga , et kuidas me selle talve üle elame nagu päriselt , et kas me jõuame nüüd puud osta ja , ja , ja oma maja ära kütta või me peame maja maha müüma ja kolima korterisse , et , et need olid lapse jaoks hästi hirmutavad . et kui ma täna vaatan ka , et , hästi palju räägitakse sellest , et asjad on , eks ole , mõttetud ja ja me peame väärtustama metsa ja linde , loomi , see on ka kõik tore , ma olen väga suur äh, looduse fanatt , aga tõepoolest ma täna ikkagi tajun , et see lapsepõlv on mulle õpetanud seda , et mul on alati nagu säästud ja , ja ma, ma arvan , see lapsepõlv andis sulle töökuse tahe teha tööd ja mitte karta tööd . ja ma , ma täiesti ausalt tunnistan . Kui, kui sa ilmselgelt et... teismelisena seda puid lõhkusid ja. või mina kaheteistaastasena kontidest neli-viis tundi sult , vabandust , välja siis sulti keetsin , siis noh , ei olnud kedagi teist kodus ja ma pidin selle ära tegema . just et , aga vot siis ma tunnen , et vahel näiteks kui on mingi väga hea reiting või , või on suur läbimure mingis asjas või , või võidame mingisuguse juhtumi või mingi inimene saab tänu meie saatele oma kodu tagasi , et on olnud väga tihti ma lähen kaubamajja , ostan endale midagi sealt või lähen ostan endale Chanel'i koti või , või mingid asjad , mis mulle väga meeldivad . et alguses mul oli kogu aeg hirm , et , et kui ma nagu neid kalleid riideid kannan või võib-olla sõidan hea autoga on ju , et äkki inimestele tundub , et , et teenib liiga palju , on ju . aga täna ma mõtlen seda , et me kõik vaatame Hollywoodi staare või , või töökaid inimesi , kes , et selles nii-öelda nagu endale lubamises ei ole ka midagi halba , et ma ei räägi sellest , et kümme kotti peab ostma , osta üks ja hea aga ja. tõesti , et ma viimasel ajal tajun just seda , et , et see on ka ju töökuse märk , kui sul läheb majanduslikult hästi . absoluutselt , kindlasti , et ennast premeerida teinekord asjadega , mis sulle meeldib , on ka oluline , et mitte ennast ära unutseda või tunda seda valehäbi , et , et oi oh, , ma ei tohi seda teha , et see ongi et pidevalt ei iseendale ütlemine , vaid tuleb öelda iseendale jah ja teha elus seda , mida me tahame ja premeerida ennast . aga kas , kas võib öelda , et see lapsepõlv on mõnes mõttes Donutsau noh , sind ju nimetatakse mõnes mõttes ju selliseks inimeseks , kes võitleb nagu tavainimeste õiguste , tavainimeste selliste lihtsate inimestega nagu suhtlemine , et see on teinud ju selles mõttes sinust ju hoopis , hoopis teise kuvandiga inimeseks ja sulle nagu heidetakse pidevalt ette , et ah , sa oled ikka see peib umbes , ah sa oled nagu mõnes mõttes nagu sealt Inglismaalt , et see kuvand käib sinuga kaasas ja pigem tahetakse seda presenteerida , aga hinnata tegelikult tegelikult, tegelikult , kes see oled , kes sina oled mõnes mõttes selle maski taga , et , et tegelikult see on kujunesid , see , mida sa vahepeal tegid selleks , et kasvada suureks , saada päris naiseks , viis süüa samamoodi tagasi selle juurde , mida sa tegelikult armastad , nii et võitlus võib-olla selliste nõrgemate väetitest tuleb sul ju lapsepõlvest , sest sa ise kogesid seda . no see kuvand , mida meedia üritab minust näidata , noh see on , see on ilmatuma vale . et ma olen absoluutselt äh, nõus , et näidatakse kogu aeg , et mingisugune skandaaliotsija ja, ja , ja kõik , et et tegelikult ma viimasel ajal ärritun nende lugude osas äh, vähem ma ei annagi eriti intervjuusid , sest kui inimene ei tunne mind , see intervjuu tulebki selline , küsimused on kõik sellise nii-öelda selle meediast vaadatud kuvandi järgi ja , ja kuna ta minu isiksust ei tunne , siis ei ole mõtet neid intervjuusid ka anda , nii noh , rohkem . ma olen sinuga sama meelel , et ma teen täpselt sama , et ma annan väga harva intervjuusid nendele inimestele , kes mind teavad , sest noh , ilmselgelt olen mina ka olnud elus olukordades , kus ma olen saanud nendele nii mõndagi lubada ja sind hinnatakse ja nähakse nagu selle järgi . aga see , mida sa oled selleks teinud , et sinna jõuda , seda tööd ja vaeva ei näe keegi , sest ega me ju ei räägi seda , et , et ööpäevas on kakskümmend neli tundi ja võib-olla ainult neli tundi me saame endale lubada magamist , sest ülejäänud aja me teeme tööd . no mina jälgin sinu Instagrami ja , ja tean , kui palju sa näed vaeva oma lastega ja , ja millistes ah. treenides nad käivad ja kui hästi nad pille mängivad ja klaverit , et selles mõttes emana ei saa kindlasti öelda , et äh, sa oled ikkagi väga , väga töökas ja tubli naine . aga mis ma tahtsin , mis, <laughs> mis ma tahtsin veel eda, eda, enne öelda , et äh, sa küsisid selle kohta minu lapsepõlve kohta , et tegelikult ma ju ei käi oma lugusid kuskil kellegi ukse , ukse taga kraapimas , et mul on tänagi siin kotis märkmik , kus on sada teemat ootejärjekorras , ma ei tee nalja . et inimesed helistavad pigem ja on pahased , et miks ma ei saa sinna saatesse , ma juba aasta aega ootan . et neid lugusid , mida mulle usaldatakse , on palju , mina ei käi neid otsimas kuskil , inimesed ise tulevad minu juurde esiteks on see suurim kompliment ja teiseks mulle tundub , et kui ma hakkan neid lugusid uurima , siis äh, minu lapsepõlv mängib hästi tugevat rolli , et ma oskan nendes olukordades suhestuda . ma saan Ea. aru sellest lapsest , kes võib-olla elab seal vanaemaga ja , ja neil on pliit katki ja , ja , ja võib-olla aknad lasevad läbi . et ja sa tead , mida see laps mõtleb ja, ja sa tead , mida see vanema tegelikult mõtleb Just. ja täna naisena sa oskad neid rolle Just. analüüsida . ja kui ma küsin koha peal neid küsimusi , siis see inimene mõtleb , et oi oh, , ta teab täpselt , mida ma tunnen ja ta avaneb rohkem mm -hmm. ja mul on endal selline tunne , et paljud ajakirjanikud ei ole võib-olla lapsepõlves puid lõhkunud ja , ja sülti keetnud , on ju , et nad ei suuda nagu suhestuda , et vahel ka telekast vaatad , et minnakse mingit lugu tegema ja mõtlen , et issand , aga , aga miks sa seda ei küsi , et sa ju näed , et see on katki seal või , või kas sa seda ei märka või , või kas sa näed , et kuidas see laps oma käsi hoiab või noh , et mingid asjad , mis on minu jaoks nii naturaalsed , millele ma pööran kohe rõhku , et kas keegi võib olla koolis kiusatud mm , -hmm. kas keegi vanaema võib-olla ei pruugi lapselapsele rääkida midagi , mis võib tegelik mure olla . et vot seda , seda ei saa keegi mulle kompenseerida , kui et lapsepõlv . ükski raskud, haridus just... , ükski asi , mida sa oled elus õppinud , ongi see sinu enda kogemus ehk just... su enda fundamentaalsus , mida ma ennem ka ütlesin , et see määrab meid . et , et ma arvan , et see ongi selline koor ja fenomen , et jah , me võime neid inimesi nimetada maakateks , mind ennast maakaks , mis iganes , aga need on inimesed meie keskelt . täna on neid kakssada tuhat , kes seda saadet endiselt vaatavad . et ma arvan , et see tuleb ikkagi sellest , et kui nad minuga kohtuvad või mind telekast näevad , nad tajuvad , et ma ei ole võlts , ma olen küll veider , aga ma ei ole võlts <laughs> . Ja... miks sa ütled <laughs> enda kohta veider ? ma arvan , et ma olen teistsugune , et ma olen terve elu olnud teistsugune , et ma arvan , sa ise oled ka teistsugune , et terve elu ma olen on olnud mingeid perioode , võib-olla kui sa ütlesid , kui ma tulin Inglismaalt , et ma olin katki , on olnud selliseid . sa olid väga katki , et ma ise kõrvalt nägin ja see oli minu jaoks natukene ehmatav , sest ma olin ise ka katki ja ma olin teistmoodi katki , kui mina tulin TV3-e no, . vahel on hea olla katki ja siis ennast tagasi kokku lappida , et muidu sa ei saa aru . õigetest lappidest ma ütleks pigem , et, et olla katki tähendab seda , et sul on võimalik ennast lappida kokku nende lappidega , mis on õiged ja mis on seejaoks vajalikud , et ja need kõik teised asjad vajuvad kraavi . et Inglismaalt tulles võib-olla oli ka see , et kogu elu ma olen nagu , mingitel hetkedel ma olen olnud , on ju , enda moodi , eks ole , ja võib-olla kui ma tagasi tulin , siis mind taheti suruda sellesse konteksti , mis siin oli . ja ma ju ei , ma ei klappinud ja siis ma vahepeal proovisin olla täpselt nii , nagu võib-olla mind taheti näha ja see oli nii vastuolus minu nagu iseendaks olemisega , et täna ma võin öelda , et ma olen kolmekümne üheksa aastaselt lõpuks selles punktis , kus ma ei pea varjama oma kiikse , kus ma võin rääkida , mis , mis mulle pähe tuleb . julgus esin... olla haavatav . ma esinen eetris , eks ole , et ma küll viimasel ajal just vaatasin , et nutan eetris harvem , et võib-olla <laughs> mõni arvab , et enne nagu räägiti , et Katrin just nutab , et see on jälle näitemäng . noh , lihtsalt ega siis inimene teeb neid saateid lõpuks tuleb ju mingisugune vall ette , et ega iga asi enam nutma ei aja , kui sa oled teinud üle kahesaja saate , onju . aga ma olen ikkagi seesama inimene ja ma ei ole mingitesse raamidesse surutud ja ma ei ole läinud seda teed , ma arvan , et väga suur osa naisi läheb seda teed , et üritab olla kellegi moodi , mis tuleb kindlasti meil kõigil elus läbida , et alati meil on mingid iidolid , kelle moodi me olla tahame , absoluutselt , olla... see oleks osa kasvamise protsessist . aga olla iseenda moodi ja lüüa selle kiiksuga läbi , et kui me vaatame ka tuntud kunstnike ajaloost , näitlejaid , kõik veidrikud ja teistsugused inimesed on kuidagi pääsenud areenile , sest nad on teistsugused ja noh , seda räägitakse kogu aeg , et sa oled teistsugune , et , et naudi seda , aga tegelikult on seda raske teha , et see ei ole mm , -hmm. see ei ole nii lihtne olla teistsugune , see ei ole nii lihtne , kui sa tajud , et , et su kolleegid naeravad su üle või , või tehakse mingit lolli nalja või , või televiisoris tehakse lolli nalja sinu kohta , on ju et see nahk läheb paksuks ajaga , aga mingil hetkel , kui see läheb paksuks , siis ei pööra sellele tähelepanu , aga haiget teeb see nii või teisiti ja ma tunnen kuidagi , et seda , Eestis on seda ärategemist äh, nagu rohkem , et ka mujal maailmas on võib-olla seda julmust , et kui sa kaotad töö või asjad , et nad võivad olla kardinaalsemad ja nagu julmemad , et noh , jälgides ma teinekord tarbin väga palju nagu Inglismaa siis sellist mm -hmm. erinevat meediat just televaat- äh, , televaldkonnas , et kui sa loed neid , kuidas neid inimesi valland sellist ärategemist või haiget tegemist meedia poolt , et seda nagu nii palju nüüd ei ole . no Mis mina ütleks , nagu et nagu , et välismaal on tempo , noh , me räägime Londonist , kus ma olen pikalt olnud , kuigi ma olen mm -hmm. elanud ka , ka LA-s ja Buenos Aires'is , aga see tempo on hästi halastamatu ja kiire , see , kas jääd pinnale või mitte mm . -hmm. see ja... töökus , see määrab sulle just... töökuse , kas sa lubad endale laiskust , kui sa lubad laiskust , siis sa ei , siis sa ei püsi sellel rongil . aga vot Eestis ma tunnen jällegi , et tempo on aeglasem noh , ma ei jõua nii palju teha , inimesed küsivad , kuidas , kas sai rabel ennast surnuks . ma ütlen alati , et kuulge , inimesed ei ole Londonis elanud , et mis seal noh , mis tegelikult suurtes New Yorgis Londonis toimub , see töötempo on hoopis teine no sa oledki maailmaga võidu , et mul on . ja ilmselgelt , kui sa oled , elad üksinda kuskil saare peal , siis see on kõige-kõige te aeglasem tempo üldse ja igale inimesele sobib erinev tempo ja elada maal üksikustalus on jälle omamoodi . aga oma kaasaegseid ma tahaksin kritiseerida , et et me oleme kindlasti number üks kohal selles , et kui keegi tahab öelda kellelegi väga halvasti ja teha nagu hingepõhjani haiget , siis eestlane on kõige parem selles , et inglane teeb ka haiget <laughs> , aga see on selline pinnapealne , et ei minda isiklikuks ja ei rünnata just, inimese isiklikkust . ta ei lähe sulle sinna hinge põhja , ta ei , ta ei katsu su , ütleme siis niimoodi , et lapsepõlve või , või sinu luid mm -hmm. ja , ja , ja , ja sinu lihaseid seestpoolt , on ju . aga vot eestlane , kui ta tahab halvasti öelda , siis ta ütleb niimoodi , et see sisuliselt sul käib nagu jõnks seest läbi , et see on ikka nii korralikult halvasti öeldud , et selles me oleme maailma parimad . sul on neid hetki olnud kindlasti elus hästi palju , kuidas sa nendest hetkedest üle saad , et sest ma arvan , et nii paljud kuulajad samamoodi tajuvad noh , kõige lihtsamast , kas või , vahet ei ole ju tegelikult , meil naiste on olnud probleemid , kas me töötame Selveri kassas või noh, me töötame suures ministeeriumis ilmad , omas uhkes , kuidas öelda , büroos , on tegelikult ju see inimsuhted ju täpselt sarnased , võib-olla noh , samamoodi see olenemata su töökohast , sul on ju samasugused unistused ja samasugused asjad ja samasugused on tegelikult ka suhted ja võib-olla see teravus on eestlastel ju igal pool , et kuidas sina oled nagu üle saanud nendest asjadest ? no alguses on olnud selliseid punkte , kus sa proovid kellelegi toetuda , et võib-olla siis olen . leida enda kõrvale inimese . Et, et võib-olla alguses ma õudselt palju kurtsin oma emale aga mingil hetkel ma nägin , et ta elab neid nii suure valuga ise üle , et ma tegelikult nagu koorman teda oma muredega . eks siis on need lähedased järgmised , kes , kelle poole sa proovid nagu nõjatuda , ma olen nagu proovinud , et ma räägin oma muretest , siis mulle tundub , et võib-olla nagu päris täpselt , ega need noh , nagu ütleme siis niimoodi , et , et ega mees päris täpselt naist ei mõista , kui tal on valus , et talle tundub yeah. lihtsalt , et jälle ta siin mingi pisarad voolavad ja ma ei tea , hormoonid möllavad ja , ja äkki varsti hakkavad tal päeva või midagi , vabandust , oleme eetris , aga noh , nii nad näevad meid , et meil on nii-öelda nagu tujud . ja viimasel ajal ma tajun seda , et vot ise , ise üksinda sa saadki tegelikult olla endale kõige suuremaks toeks , et kui sa leiad selle sõbra enda seest üles , et see on loomulik , et alguses sa otsid mujalt seda tuge , et võib-olla sõbrannalt , sealt ma olen saanud mitmeid kordi nii-öelda kõrvetada , kus mu saladused on läinud liikuma , neid ma ei usalda ammu . mehed , arvavad alati , et noh , naiste värk , eks ole , on ju . emale ma teen liiga ja vot nüüd ma olen selles punktis , kus ma nagu mõtlen , et sa oled iseenda kõige parem sõber . just , et kui mul on väga-väga raske , no siis ma lähengi , mul on isegi üks hommik , mäletan , et ma jooksin Tallinnas , Irve pargis ja nutsin ja no jooksin ja nutsin ja mõtlesin , et issand jumal , et ma nagu nutan . aga need olid nagu nii head pisarad , et ma sain nagu selle selle nagu , ma ei mäleta , mis mulle too päev haiget tegi jälle , aga vot ongi see , et mõtled , et nii , nüüd ma pean minema jooksma või , või rullitama või ma lähen kõnnin lihtsalt koeraga , lähen kõnnin läbi vihma , saju ja mõtlen oma mõtted selgeks ja , ja vahel ei mõtle ka , lähen magama ja , ja järkan ülesse . jälgida oma sisetunnet , et ma olen ise jõudnud täpselt samamoodi , et jälgi oma sisetunnet ja tee seda , kui sa tahad , kui sa , kui sul on vaja , astu samm tagasi või mõtle nende detailide üle või mine tee seda , mida sa praegu tahad , kasvõi kõige crazy mat asja , no mina käisin siin kolme , õues oli kolm kraadi , rullitasin talvejope , näpud no. olid ära külmunud , ma Just, pean tunnistama . No. aga see oli see vabaduse hetk või vabaduse tunne , mis ma vajan , seda rullitust , seda kiirust . et , et kes saab sulle s mida sa seesmiselt tunned , vaid kuula oma võib... sisetunnet ja tee seda , mida su sisetunne ütleb , et kas või kõige rumalamaid asju või kasvõi räägi oma emotsioonidest välja , nii nagu sa päriselt mõtled , mitte nagu teiste või raamatute õpikute järgi . et väga palju on ju neid kordi , kus sõbranna võib-olla annab nõu , et mine lahku või tee seda või ja siis pärast kahetsetakse , et võib-olla see sõbranna ei olnudki nii pahatahtlik , aga tema lihtsalt ei tea su elu , ta ei tea , kui väga sa seda inimest arm sulle pakkuda saab selle kõrval , mis ta sulle haiget teeb , on ju , täiuslikke inimesi nagunii ei ole olemas . aga vot sellepärast mina ei lähegi oma muredes küsima nõu kellegilt võõralt , olgu see võõra , see on vale sõna . aga võõra , aga võõra või sõbra või lähedase inimese arvamus on ka oluline , sest ta aitab sul näha seda suuremat ja laiemat pilti ja samas ju näha ka mõnda teist nurka ja siis on lihtsam parem ja parem ju teha seda otsust ise . et noh minu, , minule näiteks on see , et mul meeldib rääkida , ma olen väga suur , kuidas öelda , noh , rääkimisest ongi saanud mu töö mõnes mõttes , et mulle meeldib palju rääkida , ma räägin liiga palju isiklikke asju , mida ma ei tohiks teha , see on mu suur Christina, ja Kristiina , kui sulle sobib rääkimine ja sul on väga kindel , noh , ma ka vaatan sotsiaalmeedias , sul on kindel sõpruskond , ei ole üksteist reetnud , te olete aastaid koos olnud , miks mitte ? aga minu elu on sellises punktis , kus ma tunnen , et ma ei ole selline sõbrannataja , ma ei ole kohvitaja , ma ei ole koos šoppaja . ja kui lähen , kui, kui lähen , kui lähen , lähen üksi , et ja oma mõtteid ka , et ma olen nüüd selles punktis elus , kus ma tunnen , et kui on suur mure , võta aega iseendale , räägi iseendaga , räägi iseendaga , kuula ennast , just , vahel on nii , et ma ei suuda oma peas seda asja lahti mõelda , siis ma mõtlen , küll on hea , et saab tööle minna . et ma nüüd teen päev otsa tööd ja vaatan õhtul , kas mul tuleb see mõte uuesti pähe . Lähen õhtul korraga välja , mõtlen , aga nagu see asi ei ole ju nii hull . et , et sa pead selle mustri üles leidma , mis sind toetab , et noh , minu puhul ongi sport , iseendale aja võtmine ja mitte nii väga teiste tüütamine oma muredega töö on hästi oluline , et sa tunned , et sa oled vajalik , et sa teed midagi , mis on kellegi jaoks oluline ja keegi ütleb sulle mõne hea sõna , kas või kõige lihtsam , kõige lihtsam töö , mida sa teed ja kui see sulle meeldib ja sa armastad seda , siis nii on , et see on mõnes mõttes ju jõud , et minna edasi ja ma arvan , neid tuhandeid häid sõnu , mida sulle on öeldud ka nende halbade sõnade kõrval , on ju tegelikult nüüd Aini sinu rahkem. otsus , et kas sa keskendud sellele väikesele halvale , mida presenteeritakse ka võib-olla avalikkuses ro vaatavad ja kelle jaoks on see , mida sa teed , oluline . nojah , et minu jaoks ka töö on , ma olen alati mõelnud , et on ju ikkagi neid hetki , kus on hästi madal olla või madalseis . et mõtlen nüüd täiesti rõõmuga , et ma pean sundima ennast minema täna tööle , et noh , võib-olla ma muidu võtaksin vaba päeva ja oleksin , nukrutseksin voodis ja ja mõtleksin oma halbu mõtteid mm , -hmm. aga ma pean minema , ma pean selle intervjuu ära tegema , et just hiljaaegu oli ka kuidagi hästi raske oli olla ja ma pidin minema , mul oli kaks intervjuud ja , ja hommikul veel pisarad jooksja mõtlesin , et ma olen nii jõuetu või noh , kuidagi väga raske oli olla . ja ma surusin ennast välja , ma tegin need intervjuud ära ja ma tulin koju ja mul oli palju parem olla . et äh, ma ei kujuta näiteks ette , et ma ei käi tööl . et äh, vot siis ma olen selline suur analüüsija ja muretseja ja võib-olla ma tüütaksin oma lähedasi kogu aeg , et kas te olete ikka elus ja terved ja kas te sõite ja et äh, et mulle sobib see ja siis mulle ma arvan , et ka kodus on see , et kui sa oled oma lähedastele nii-öelda rõõmsam ja , ja , ja kogu aeg mitte nii negatiivne , et see pikas perspektiivis ikkagi mõjutab nii sõprussuhteid ja , ja kõiksugu suhteid . aga ma , mina keeraks praegu teema täiesti siia , kuidas öelda , kardinaalselt teiseks , et me algul , algul al, al, alustasime selle rääkimist , mul endal läksid praegu korra mõtted nagu noh , laiali selles mõttes , et , et me oleme rääkinud hästi suure osa nagu sellest saatest nagu Naiseks olemisest ja me oleme hästi palju rääkinud tööst ja Eesti ühiskonnas on kuidagi nagu selline , kuidas öelda , normid on , et kui sa neid norme täidad , siis on nagu kõik õige , me oleme tänaseks mõne, mõnes mõttes saame aru , et ei pea käima normide piires , vaid peab tegema täpselt nii , nagu sa ise tahad ja sa alustuses , kui me hakkasime seda saadet rääkima , siis sa ütlesid , et lapsed ja mm. see teema , et kuidas sul nagu sellega on , et , et sa oled nagu neid teemasid edasi lükanud või sa oled lasknud elul kulgeda , et kui olulised , kui olulised need mõtted sul praegu on , et ma kas sa seda... liigud sinnapoole , liigun... et emaks saada ? jaa , loomulikult ma liigun sinnapoole , aga ma ei ole olnud varem lihtsalt valmis . ja ma arvan , et emaks olemine on ju tegelikult , sa pead olema eeskujuks , sa pead olema tugevus , sa pead olema turvalisus mm. sul peab olema partner , kellega sa näed ikkagi , et ma, ma ei kujuta ette , et mul on laps ja , ja kärgpere ja ma ei ole lihtsalt seda tüüpi inimene . ja see kõik on minu jaoks olnud väga oluline , et kui ma olin laps , siis minu vanemad tihti tülitsesid , näha oli , et nad võib-olla enam ei saanud nii hästi läbi , see tekitas meil peres suuri pingeid , ma ei taha seda kõike , et ma tahan , et kui väga nõme on öelda , eks ole , ma tahan , aga ma soovin , et kui minu perekonda tulevad lapsed , siis kõik see , millest võib-olla ma lapsena puudust tundsin , on neil olemas . ja seetõttu ma olen seda otsust lükanud tänasesse päeva . ma tegelen selle asjaga , ma loodan , et see juhtub minuga . et sa tahad kindlasti millalgi emaks saada no. ? minuga on kõik korras , miks ma ei peaks saama <laughs> ? kuule , meil läheb, me läheb teema nagu väga ei, selliseks nagu . mul no. ei ole , mul ei ole seda probleemi , et ma ikkagi . osad inimesed on näiteks võtnud ise teadliku otsuse , et nad ei taha emaks saada ja asjad , et ma sellepärast nagu küsisin . Mina, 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 no... mina tahaksin kindlasti emaks saada ja , ja kindlasti olen mõelnud kogu eluga sellele , et lapsendada ühte last . Aha. et mul on alati olnud see mõte , et pakkuda ühele lapsele eh, ilusat , turvalist ja mõnusat elu . et ma olengi sellel teelahkmel , kus ma seda kõike praegu ootan , vaatan ja otsustan . et kas lapsendada või siis saada ise emaks no, ? Et... ma loodan mõlemat , aga, aga... . Aga... nii lapsendada kui siis ise emaks saada ? jah , see võiks olla täiuslik , aga kunagi ei tasu neid mõtteid liiga valjuhäälselt välja öelda , et äh, muidu jumal naerab seal kuskil mm. . et äh, need on lihtsalt need mõtted , kus ma praegu olen jõudnud , et ma olen valmis . varem ma ei ole valmis olnud . ma arvan , et äh, , ma arvan , et ma ei oleks olnud ka hea ema et kui me räägime siin , et kui sa oled katki või turvatunne mm -hmm. puudub või ma ei kujuta ette näiteks , et Inglismaal mul oleks praegu laps , kes sõidaks kahe seda. mandri vahel mm -hmm. , võib-olla oleksid mingisugused probleemid siis tema isaga seal , et ma ju näen oma lugudes , kui kohutavad saatused on lastel , et just vanemate omavaheliste , mõiste läbisaamiste pärast lapserööv , üks viib Hispaaniasse , teine viib ära , last kakutakse läbi autoaknaklaasi jalgadest , et et neid lasteteemasid tuleb ju peaaegu iga päev sisse mulle lugudena , et noh , me teame , et meedia väga harva võtab neid töösse , sest lastel on niivõrd palju , palju kaitset , et, et need lood ei tohi jääda mõjutama kuidagi , eks ole , pärast hakatakse koolis kiusama või mis iganes . aga täna ma ikkagi vaatan sellele , et ma küll ei kahetse seda , et , et võib-olla , et miks minu esimesest abielust ei ole last , et noh , ma tundsin oli... , et pole õige ja täna ma tunnen ikkagi seda , et , ma ei tahaks olla selles olukorras mitte mingil juhul , et teda saata kuskile mere taha kooli või ma tahan , et mu lapsed oleksid siin minu juures ja , ja ma saan olla neile hea ema . see on väga ilusasti öeldud selles mõttes . kas sa olid ju pikalt abielus selles mõttes ja sa käisid kõik selle abiellumise protsessi , kõik need armastused , mis sellega kaasnevad , aga tegelikult selle valu , mis kaasneb ju selle lahutusega et no. see on ju mõnes mõttes äh, nagu kohutav , et sa ju pead ennast , kuidas öelda , mitte isegi rebima tükkideks , vaid sa pead ennast nendeks äh, liivapuruks laua peal lahti , kuidas öelda siis äh, , valama ja siis mõtlema , millised on need liivaterad , kuidas sa edasi lähed ja see on ju päris pikk protsess . ma olin kahekümne kahe aastane , kui me kohtusime ja ma abiellusin ju aasta hiljem juba sa olid väga noorelt abielus , et sa ju ei teadnud tegelikult , mida sa elult tahad ja mida mitte . no kõik see , esiteks võõras riigis , võõrad kombed , kõik see , kõik see tohu-abu-ohu , mis tuleb kaasa selle välismaa eluga , lisaks kaaslane , kes on teisest kultuuriruumist , noh , väga rikast perekonnast , väga edukast perekonnast , hoopis teiste väärtustega kui Tartu linna äärelinnast tulnud tüdruk . õppida kiiresti selgeks , kuidas seltskonnas käituda , rääkida keel , riided , kuidas sinna sisse sulanduda , see kõik oli , oli väga uus . Ja... see oli suur õppetund ju , see oli mõttes-mõttes nagu elukooli kõrgem klass . jah , et õppisin ratsutama , suusatama , tennist mängima , käisin Bond Streetil shoppamas , see kõik oli väga tore ja huvitav . aga mingil hetkel see on tühi elu ju . mõnes mõttes on tal tühi elu , kui tal ei ole sisu . no meil olid ju hobused ja me sõitsime nagu tenniseski polos ju , käib see sport nii , et suviti Inglismaal , talvel Argentiinas , kus on siis Euroopa talve ajal suvi , vahepeal Florides , et sa nagu käid maailma kõige paremates kohtades ja , ja mängid päiksepaistelistes kohtades polot , ratsutad , naudid , oled , oled basseini ääres , see kõik on väga tore ja ma kindlasti väga nautisin , ma ei saaks öelda , et see on nagu tühi elu , et kõik iga päev sa õpid midagi uut , mingi uus riik , uued suhted , uued asjad , mida sa maailmas näed , reisid hästi palju , ma ei tea kohta , kus ma poleks käinud . aga, aga... sa elad kellegi teise elu , see ei ole sinu elu , see ei just, ole sinu valik ju . aga mingil hetkel ma tundsin justkui , ma olin kakskümmend seitse , kakskümmend kaheksa , et jah , ma , me läksime juba viiendat talve Argentiinasse , kõik kordus . Need mängud , võistlused , need samad õhtusöögid , barbeque'd , samad inimesed , siis läksime asjad. Inglismaale , kõik jälle kordus uuesti siis Floridasse , kõik kordus , vahepeal küll käisid võib-olla kuskil paar päeva reisil , aga see oli nagu selline kordusplaat ja minul ei olnud seal võimalik kaasa rääkida rohkem kui et , et olla kena nagu kaaslane , eks ole , kõigil olid ju super ilusad naised polomängijatel , ei saanud neist maha jääda ja noh , hästi palju tegelesin spordiga , meeletult palju olin väga heas vormis . aga midagi oli puudu ja ma ei saaks öelda , et mul oli mingi kolmekümnendate kriis , aga ma tajusin , et ma olin ka suureks kasvanud et ma ei olnud enam täpselt seesama tüdruk , kes äh, tahtis elada kellegi elu ja imetles võib-olla seda elu , mida see inimene , kuidas öelda , mis selle inimese elu oli et... . et noh , tema jaoks olidki need hobused , ta ärkas hommikul vara ülesse , noh , kõik need ratsasportlased no , need , see ongi lihtsalt , see on nende kirg . aga kui keeruline oli sul öelda , et ei ? ma ei taha seda elu , ma astun siit välja . see oli ju meeletult raske see... , sest sa tulid ju põhimõtteliselt , põhimõtteliselt sa tulidki ju tagasi Eestisse . kellegi teise taha tuppa voodi peale ilma millegita ? no põhimõtteliselt öö... oma mõne ilusa kleidi ja mõne kalli koti ja kingabaariga no. ja see oligi kogu lugu . ja no, alustasid otsast peale no . no midagi ma ikkagi sain , et öö, mul on siin päris mõned kinnisvaraasjakesed ka ja , ja päris korralikult kunsti ja , ja päris nii-öelda ma nagu vaesena tagasi Eestisse ei tulnud , et küllap ma tulin ikka kõvasti rikkama inimesena , et kaks tuhat kaheksa hakkasin kunsti koguma , mul oli juba selline kunstikogu olemas , aga , aga ma tulin selles mõttes vaesena , et ähm, võib-olla sa ise , võib-olla sa ise tead ka seda , olles nüüd nagu , ma saan aru , lahku läinud , et , et kui sa oled inimesega pikalt koos ja sa mõistad , et tegelikult hakkab see asi lagunema , seal on mingid asjad , mis ei tee sind enam õnnelikuks , aga sa ei oska sellelt paadilt maha hüpata , eks ole , ja kui sa lõpuks võtad selle jõu kokku , et hüpata maha , siis on selline tunne , nagu sul ei ole käsi või jalgu või , või midagi on puudu , sest inimene on nii harjunud olema selle teise inimesega koos . ja vot see on kõige raskem , nagu , nagu alustada uuesti üksinda , et , et me küll rääkisime päris palju telefoni teel ja ma ikkagi tajusin , et mul oli kogu aeg vaja nagu tema mingit arvamust , ega me ei ole tänaseni tülis , et alles üleeile õhtul rääkisime telefonis pikemalt te , ta ütles , et abielu uuesti kahekümne üheksandal mail ja ma soovisin õnne ja meil on nii-öelda head suhted . aga just see , et kui sa oled ikka väga pikka aega koos inimesega , ta on nii suur osa sinu elust ja sellest ilma jäämine on väga suur lein . kui sa oled kümme aastat ikka söönud hommikuputru ja kellegiga juttu rääkinud ja ühel hetkel sööd hommikuputru ja ei räägi kellegiga , noh , vot siis tekibki see auk , et , et kus mu see sõber on , et jah , et võib-olla meil see , noh , romantika on surnud ja on palju tülisid ja kõiki , aga sõber on ikkagi kadunud , on ju . et kas ma , ja , ja noh , ilmselt ta tundis sama , et et me ikkagi nagu suhtlesime ja , ja ma ikkagi küsisin , et kuule , mis sa arvad või , aga ma arvan jah , et ma arvan , et päris kõige suurem osa sellisest lahkuminekust äh, , me , me ei, ei pruugi üldse rääkida ainult abielust , et inimesed elavad ju ka koos aastaid ja võib-olla kahe aastaga oled inimesega väga-väga harjunud , et just see üksi sellest inimesest nagu , nagu sõbrast äraütlemine on nagu , nagu minu jaoks olnud raske see on , kõik , mida sa räägid , on liiga , liiga aus ja liiga siiras . sellist asja tavaliselt Eestis ei taheta rääkida , et abieludest ja lahkuminekud on tavaliselt selline tabuteema , et kui keegi nendest midagi räägib , siis nad koguvad kõige suuremaid klikke , aga kuidagi avalikult keegi ei julge ja no, ei taha nagu öelda , et see mulle... , mida sa praegu ütlesid , oli väga , väga aus ja siiras . no mulle natuke võib-olla häirib see , et kui ma sellest lahutusest või abielust räägin , minu käest küsitakse , siis pannakse sinna esikaantele ja , ja minu meelest on see nagu ebaõiglane minu uue elu suhtes , et et vanast rikast mehest, mehest , noh, kelle, kellega sa oled juba , noh , ma ei tea , aastaid nüüd lahus olnud , et me ikka räägime nagu temast või kuidagi , et see on minevik , see oli raske see ei ole osa enam sinu elust ja sa ei soovi , et seda sinuga enam seostatakse ? jah , et , et inimene mai lõpus abiellub uuesti ja mm. , ja , ja kõik on , kõik on meil hästi , et , et jah , et see nagu , see on minevik , sellega on hüvasti jäetud . lihtsalt ma räägin seda asja praegu siin ausalt , sellepärast et võib-olla meie kuulajate seas on . on tuhandeid naisi , ma arvan , kes on täpselt samamoodi , et harjumus olla koos on olulisem kui tegelikult see , mis me seesmiselt tunneme , et noh , jah , ja teine asi kindlasti , mis mind päästis , ongi seesama töö , et ma sukeldusin nagu pea ees äh, seda televärki õppima . päevad läksid kiiremini , sügisõhtud ei olnud enam nii pikad ja noh , nii ta läheb ja , ja , ja elu läheb edasi ju ma olen sinuga absoluutselt nõus , aga ma näen , et meil on ukse taga juba inimesed , kes lehvitavad , kes tahavad siia tulla , järgmist saadet teha . küsin tänasest päevast ka , et ma jumala eest ei taha , et , et Katrin just jälle heietab oma mingisugust lahutuse teemat , et see ei, on . aga see saade ongi naistelt naistele otse ja ausalt ja ma arvan , et ma loodan vähemalt , et naised , kes kuulavad seda saadet , saavad seda , sellest inspiratsiooni . et kuulake oma sisehäält , väärtustage iseennast , mõelge , mis on teie fundamentaalsed väärtused kartused , mis on need sõnad , mida te olete kodust kaasa võtnud , sest need on need , mis määravad teie elu , kõik erinevad need otsused ja need asjad . kui te sellest lahti lasete , siis te kaotate iseenda harjumused , muutuvad olulisemas kui päris teie enda sisemine hääl , teie sisemine mina või see , mida te elus tahate . kõige ilusamad roosad pudrumajad võivad olla imelised , aga kui te ei tunne seal ennast hästi ja te tunnete , et see ei ole osa teist , siis need ei sira ja need ei kiirga nii ilusalt , kui nad kiirgavad kõigile teistele armastage iseennast , armastage elu ja armastage inimesi enda ümber , kes on teile olulised ja kes on päriselt ka teid armastavad . nii et , Katrin , me peame tänase saate võtma kokku . ütle sina mingi ilus lause siia lõppu . minu meelest me puudutasimegi kõike olulist , et uskuge iseendasse , kui teil keegi sealt alla kipub kiskuma , ärge kuulake või ei kuulake , võtke teadmiseks , aga rühkige edasi , see ei ole osa teist ja kui süda ütleb , et miski pole õige , mingi hetk või suhe ja , ja ütleb kohe mitu korda sulle see süda , et pole õige , siis võta julgus kokku , elus on väga palju ilusat ja tegelikult see vanasõna ja igaüks sõnum Anne Sepp vastab täielikult tõele , et see on ainult meie kätes , oma elu vormida olid naised , õnn on teie enda kätes . aitäh teile taas kord , et te kuulasite , ilusat nädalavahetust ja saade on nagu ikka , kuulata meid taas kui Delfi keskkonnas Spotify's ja SoundCloud'is . ilusat nädalavahetust jälle veel kord , nägemist .